Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá ARM News Rohingyar hóbor. Añí Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya 7 tarík Januari 2024, roibar. Bangladecór kemor kessú furar hóbor oddó, Bangladecór bútor oddó, endilla Bormar kessú goromor babote hóbor. Bormar decór Sagaing hoóde enanor Temu cóor oddó, Kimpin cóoror kine zimpa zenán asé enanor 4 nombor mahaldar máde asé dé ekkán Kiristanor boro tarár dórmogór becá luksan óiye buli hoiyé. Endilla Bormar militarir torfóttun boro bum ókkol maronor zoriya gura fuain duizon só decítte 11 zonor moot óiye buli tarár torfóttun elan goijjé dé yó asé. Januarir 7 tarík bínna 10 baze 30 minitor thaimor máde Temu cóor oddó Kimpin cóoror máde endilla Kiristanor ekkán boro tarár dórmogór luksan óiye dé enanolla buliyóre Bormar militarir torfóttun 250 foijjonto bum maijjé dé éçe 400 foijjonto bum tarár dórmogórot foronor zoriya endilla fuzi thígiyé dé endilla manúic decítta gura fuain duizon só no zon beggúne 11 zonor moot óiye buliyóre yó hoiyé. Endilla Bormar militarir torfóttun Borma decót becá beci ocánti ókkol di aiyér dé éçe bútore endilla Bormar militari ókkole boro bum ókkol mari aiyér dé ibár máde decíttar din bodin moot ór buli hoiyé. Endilla becá beci manúic ókkolo gáil óiye buliyóre yó hoiyé. Endilla manúic ókkol dórmo goittó giyé dé éçe becá beci manúic moot óiye dé, becá beci manúic gáil óiye buliyóre yó Western News or máde zanaiyé dé yó asé. Bormar militarittún boro hátiyar ókkol mari aiyér dé ibár máde decítta moot oddó becá beci gáil ódde ítalla buli decítta ókkolor torfóttun dórmogóror máde taráttu dórmo goittó foijjonto becá dhor lafán óiye buliyóre yó hoiyé. Enán óiye dé Western News or report. Aziya 7 tarík Januari 2024 or máde Bangladecór zobinor uore election vote soledde ítalla buli Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun elan goijjé dé yó asé. Endilla decítta ókkole vote di zadde éçe bútore Awami League hókumotor manúic ókkole cántir torof loiyóre vote dit farer en hoiyóre yó hóbor ókkol neli aiyér dé yó asé. Endilla Bormar decór máde ocánti ókkol foila aiyér dé engori Bangladecót honó aibó no en hoiyóre yó kessú siyasatdar ókkole báfi aiyér dé éçe bútore Bangladecór zobinor uore ehónor thaimor máde cántir torof loi vote gorí zar buli endilla kessú hóborottún Awami Leagueor zimmadar ókkole hoiyóre aiyér dé yó asé. Enán óiye dé Awami League report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp Kutupalong hoóde enanor máde 7 tarík Januari 2023 or fuaittar thaimot uggúa bazedde thaimor máde oin dóronor zoriya házar uore gór ókkol furi giyégoi buliyóre yó Dhaka Tribune hóboror máde zanaiyé dé yó asé. Endilla 5 lombor camp zedán asé Kutupalong enanor máde Januarir 7 tarík endilla raitor thaimor máde oin dóronor zoriya becá beci górbari luksan óiye, endilla hozon manúic moijjé, hodún gór cántir torof loi fuijjé, ennan aijjó hóbor faa no za, mottor añára becá beci takitot así, endilla becá beci bollok ókkolot fuijjé dé ennan añára hóboror máde faidde yó asé. Endilla Bangladecór kemor máde becá beci oin dóijje dé éçe bútore becá beci gór ókkol luksan óiye dé ennanoré añára faiyí. Endilla Bangladecór kemot endilla hádasa iín hone gorér, iín ki dóri uiththé dé né náki dóra diyé dé ennano Bangladecór hókumote takitot asé buli Bangladecór hókumotottúno elan goijjé dé yó asé. Endilla 2023ot máde yó becá beci Balukáli kemot oin dóronor zoriya 2600or uore gór furi giyé dé yó asé. Endilla 31 tarík Disembor 2023 or máde yó oin dóronor zoriya 30cán foijjonto gór luksan óiye dé yó asé. Bangladecór kemot din bodin górot oin dórodde ibát becá beci Rohingyar górbari furi luksan ódde ennanoré BD News ottún zahér goijjé. Endilla ehónor thaimor máde Bangladecót becá beci refugee camp ókkol zoli aiyér dé étalla iín hone gorédde, hé náki dóra dedde ennan aijjó hoi no farer. Ennan óiye dé BD News or report. ARM News ore saiyó de tálla buli tehedulor sáte cúkuriya. ARM News or hóbor ókkol hár thaimor mazé cántir toror loi onora sai faro. Ítalla buli ore hár thaimor mazé ARM News or hóboror fóti onora tákiba buli acá goromor. Assalamu alaikum wa rahmatullah.